YamaXhoseni, yamaXhoseni, ugeliyilanga kusibali. YamaXhoseni, emaXhoseni, ugeliyilanga emaXhoseni, emaXhoseni, ugeliyilanga kusibali. YamaXhoseni, emaXhoseni, ugeliyilanga kusibali. Unditshaya ngaphakathi inhliziyo, ungalanda uthando lwethu. Ngumntu, ngumntu, ngumntu mtshayeli njengomphefumlo udinga yelele mama. Ngumntu, ngumntu. Hello, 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 hello. Welcome, guys, to the broadcast. For those of you who are coming through for the first time, you're more than welcome. For those of you who keep coming, keep doing what you're doing. I love it. Guys, please don't forget to like and subscribe to this content. You can put on your notification bell so that you're notified each time I post a new video. So, guys, please don't forget, I've got a single out. It's called Hold You. It's on all digital stores. You look for Kjavu. You can check me out on my Instagram, Kjavu_live. Please don't forget to follow me there. Today we're having an interview. I didn't want to ask Urasta anything. I wanted to ask everything. Yeah, it's a gentleman I know very well. For those of you who don't understand Xhosa, hopefully I'll get to putting subtitles or, I don't know, do a translation. I don't know. If I don't do it, I don't do it. Tough luck. So, yeah. Rasta, grand. Ngoba sincola kahle kangaka ngoku kwawuba kwikhamera vele. What's up, man? You right? Yeah. So njengoba sincokola jonga uzawujonga ngapha okanye uzawujongana apha. Ufuna ujonga phaa wena? Senoface lapha. Hayi, conversation. Uncokola nam kaloku. Funeka Face. Asikoze TV TV yabo. Hayo TV TV TV. Sure. I-TV tivana. Yeah. Yeah, Ras. Sure. Kudala brand ndifuna interview. Uyakhona ndakhe ndayizama le nto ndandikudala. Qha ngoku iphinde yabuya ngamandla lo mbono. The reason ndifuna uthetha nawe bra is that ndicinga unebali elinomtsalane. I think uphile impilo. Undixolele mani uba manje ndimitsane isilungu, amanye amagama ayandibaleka, ndilihlazo. Impilo yakho, like I think ndina 20 years ndikwazi. Something close to there, ne? Ndiyaphazama. Andiphazami. Yena sitakutheni usebenza ngoba uzawuvakala kanjani mfondini? Hayi injalo ta. Yeah. So ke mntakwethu ude walenza ke lithuba loba sihlala apha ke sincokole. Mna ndikwazela kahle kahle apha. First time ndibana nawe, sadibana apha. Nani ngamajita kwakusekho ibridge, yayiphi nala bridge? Hey, andiyibona uba yiphi la bridge. Ibridge yayingapha. Yayingapha. Yayaphi la bridge? Kwathi badiza ne? Nansi ya. Oh. Nansi la bridge. So nani nihlala phantsi kwayo, I remember. Phantsi kwala bridge. Like kulaa mgqomo, phantsi kwalaa mthi. Yeah. Yeah. Ndiyakhumbula nanidla ngoba ke newashing phaa yonke laa nto. Isisidibe esilawe. Yeah. Siphekele phantsi komthi phaa, sithatha ukutya eProteas Bar. Sipheke phaa namagenge. Mara demutse unintsi labo abasweleka abanye. So abasaphili? Abasaphili abanye. Ocela umguzanga abasaphili. Yeah. Nobathini idyanki abasekho. What happened? Babhoda, bahlatywa, bagula? No. Kubi bethanda usodomize abantwana. Bebesodomize abantwana? Besodomize izintwana kwazi uthenga utywala, but ingazwi izinto ezinjalo. Nalonobalisa lo. Okay, much. Yeah, ngasimise ivolume yakho. Eba. Ngasuthethele phezulu. Ngasuthethele phezulu. Yeah. Hayi. Imthina. So ke Rasta mna zimbini izinto endizicingayo ngqondo. Hey, uRasta unebali man endiqonda uba it's fascinating. Okwesibini, I mean andazi that much ngempilo yakho except for oko ndandidibana nawo apha esithubeni, okufihla intloko yakho phantsi kwezibhakabhaka, yabo. And xa ubona into ezinjalo, especially ungumntu, mna udibana kwam nawe ndidibene ndingumzalwane, ndandindishumayeza, uyasayikhumbula loo nto? Ndiyakhumbula. Ndifike ndithandaze phaa. That's right, ukuthi. Mane ndithandazela, ndithi ndithethe ngoYesu. That's right, yeah. Remember, bra. Usayikhumbula? Yeah, ndiyakhumbula. And then yona ndake ndahamba ndaya kooRhawuti, zozama uphila, yabo. That's right. Ndabuya ke ngoku, ndabuya senikweli cala. Kwatshintshwa nendawo, yenziwa ipaki ke ngoku, kwabuildwa icasino. Yeah, So yahonjiswa. Nashifta ke usuka kwenu apha. Sashifta. Nanihlala phi? Wawuphethe uhlala? After sishiftile sohlala phi? E-power station. And then after sisuka e-power station, esikhanga ezikhenkethile, bra. Even phaa His Grace ayadi. Esanokuhlala phaa. But sanokugxothwa ngabantu kube sekufika indawo yecawa. Uba nina-right uba ningahlala kule ndawo. Yeah, kumhlaba womntu. Yeah. Lobathi umntu. Then ke ngoku ndisaphinda sodibana ke sesingabamelwane phaa. Hey, ndiyicapukela le nto yenu, uyakhumbula? Ndiyabamba, bhuti. Sasithanda uxabana phaa. Kakhulu. Yeah, Kakhulu, sasithanda kakhulu. uxabana, bra. Ewe. Ndiqonde uRasta. OoRasta aba ndandibashumayeza ngoku mna, hey, sendidikiwe ngabo ngoku. Because Ngoomeza bam ngoku. Ngoomeza bam. Into endicaphukisa yinto yobana njengoba nihlala kulaa ndawo nihlala kuyo, you guys nithengisa, niyarecyclisha. Amanye amajita athatha imigqomo, avule, khangele iitoti, okanye nayiphi into ayichola ayithengise. Yeah, for recycle. Yeah. Ngoku kokuqala kwaqala umkhuba ngoku wawuvulwa kwemigqomo yethu. Umntu ayivula umgqomo wethu, xa sikhupha umgqomo, umntu uvula umgqomo akawuvali. And then iyaphaphatheka la way iya kum. That's right. And kukho laa season yomoya kakhulu, esaa sitrato senu esiya yonke laa nkunkuma ihla iya phaa edladleni. So yaba zizinto ezazisixabanisa. Qonde la majita ayandicaphukisa, ufike ndiye phaa sixoxe ngamamaxesha ungandihoyi, ngamamaxesha uthetha amasimba, ngamamaxesha sifuna ukubambana. Uyakhumbula? Ngamamaxesha unxilile uthetha ikaka. Ndicaphuke ndiqonde, hey, Rasta. But ke yazi umntu xa umbona qho ude umqhele. That's Sathi right, saqhelana, of course. saphetha sinabo nokuvana okuthile. Ngoku umkile ngoku. Hayi, ndimkile ngoku. Oko ndakwazi, Rasta, zange ndakwazi uhlala endlini. Ngoku uhlala endlini ngoku. Yeah, hayi, neshelter Unephahla ngoku. ityotyombe. Neshelter ngoku ityotyombe. But before that ubuhlala endlini, uye wagodwa wayedla endlini. Bendihlala endlini. Nalapha endlini ke kuba ndiphantsi kwemeko. Yeah. Uyayazi, bra, ndikhe ndawuva loo nto ngoSine. USine, ndambona, ndabuza uba uphi uRasta. Ewe. Wathi uSine, hawu, uRasta ngoku uhlala edladleni, intwana kokwabo ithenteni ayikho, naye usisi wayo bamzomlanda makohlala endlini. That's right, obhuti. And then ngoku uRasta ndiyothi uba, hayi, uRasta noba ndina more than 20 years ndimazi ehlala esithubeni. Ngoku uhlala endlini. And then ndidibana noRasta ochebe nee-dreads. URasta osebenzayo. That's right. 702 ndathi jini. Why would I give up on my dreams? uRasta, bra, lo oko ndamazi ehlala esithubeni. Ewe. Ngoku kuthiwa uhlele endlini uchebe ii-dreads. Ewe. And ngoku uyasebenza. That's right, obhuti. Into endiqonda uba ziyakhuthaza. Obviously ke sine-levels zee-levels, but i-progress ebendingayilindelanga uba ingenzeka, because for so many years uhlala esithubeni, unethelwa ziimvula, usithini, usithini. But before andifuni siqhubeke kakhulu, andifuna siqale ekuqaleni uba uRasta ngubani, because andilani negama mna, wonke umntu nguRasta. And by the way, abantu abanga, the reason enguRasta is not necessarily because uphila impilo yomaRasta. Qha beneenwele ezinde azichebileyo ngoku. But i-dreads. Yeah, i-dreads yokuRasta. So ngandixelele Rasta uba uRasta ngubani, uzalelwe phi, ngomphi unyaka, yonke laa nto. Mna ndinguRasta. Ngokokukhula, ngokokuzalwa ndizalelwe apha eKomani. Kodwa ngokukhula ndikhulele eDongo. Iminyaka ubudala bam ngoku, I'm 45 years. 45. I was born 1975. 45 yes. March. Uthe ngubani igama, fana? Name and surname? Thando Kwankwa. Yeah. Uyayazi enye into, Rasta, sonke sinebali, bra, ngobomi, yabo, and kwindlela oyihambileyo zininzi into endinozifunda nam. Njengoba ndisitsho uba mhla ndabona usebenza, uhlala endlini, I was like, hey, kodwa impilo ingatshintsha yo, awufunanga uncama unikezele ebomini. That's right. Yabo. Ukuthi ndiyakubamba. Kwathini ke, Rasta, ukuze uphethe sowuhlala ke ngoku le mpilo yoba ungenaphahla? Enaphahla. Ekukhuleni kwakho yintoni le iye yahamba yanyanzelisa into yobana uphethe sowuzibona uhlala esithubeni? Ekukhuleni, zakejisi ndaye andakwazi ukuzilawula. Okay, nganyusa kancinci ivoice. Ndaye andakwazi ukuzilawula. Babe besithi abantu abadala, xana ngaba ukule meko asizokwazi uyimela, so nda-end up ndisesithubeni ngolo hlobo. Uthetha uthini bazange ukwazi uzilawula? Sentsho ndathi uphuma kwam esikolweni. Uphume kweliphi ibanga? Ibanga lesithathu. Ewe, ngokwesikolo. So ndathi udibana nama-drug. Khange sithi cheers, make sithi cheers. That's all. Nazo ke, danko. Ewe. So wadibana nee-drugs, zintoni ii-drugs? Drugs, but iganja not i-drugs, because iganja kakhulu ndibe ngumuntu otshaya iganja gqithi. So ndiyasesithubeni ngolo hlobo. But abantu abadala So iganja leya kuyakukhuphisa endlini? Because kaloku Babesithi yeke. Kuba ndaye I mean, ndaye ndajoyina i-movement kaRasta, so Oh, so unguye uRasta? Ubungazikhulisi nje eza dreads? Ubunabo ubuRasta? Ya, bendinabo ubuRasta. Into yoba ke zange ndikubone uba uyaphila, mna ndandibona nje i-dreads. But bengasaphafi iganja, but bendithanda nethi dreadlock. But now ngoku into enzekayo, ayi, ndandasesithubeni, hayi, yabona into yoba hayi ndikwaphalaphala. Ndizocheba apho i-dreadlock. So yintoni ke lena niphikisana ngayo nabazali? Kanibethe me. Hayi. Ena. Sentsho yintoni lena niphikisana ngayo? Bra, utawuthi ungandikhuphi kwi-rap, bra. Ayo rap man le. Bucinga uzothini apha? I-rap liphepha, ayi rap le. So niphikisana ngantoni le ikwenza abazali bathi hayi, sikuncamile ngokuphuma endlini yam? Kusezibeleni ke apho ukhutshwa khona okanye kulapha elokishini? Danko. No, apho ndikhutshwa khona andikhutshwa kuba sele ndimdala, ndihlala nee-sisters zam. So bathi, bhuti, hayi bo, asinawukwazi ukumela indima yakho. Eyintoni indima? Unozala usaphila, unozala nabanina kwam. Yabo. Not usento yoba mhlawumbi bandilahlile, hayi. Sisavana nabo. Oh, okay, wakhula wamdala for uhlala kokwenu. Ewe. So akuba ugxothwa kuba uxatyanwa, okay, manje. Uxatyanwa, hayi. Laa nto bana uthi kuba umdala ngoku awusakwazi uzenza usana uphile ngemithetho yale nto, ufuna ubeke yakho imithetho. Wabona into yobana mawuphume kanje. Mawuphume. Qha ke ngoku kunzima kuba awunamsebenzi. Inantso. Uyanyaleyo uhlale esitratweni. Inantso. Ndaphuma ngolo hlobo. Into yoba ndibone Kuba ufuna uyozimela. Yeah, ndingaxhomekeki kubo. Bebe bancinci. So ke wafika ke ngoku apha, like usakhumla kwaku how many years ago uqala kwakho uzihlalela ngohlobo? I think from 95, think so. 1995. 95. Okay, uphume kubanga lesithathu. Phume kulibanga. Ubufunda phi? Impendulo. Impendulo. Yeah. Okay. Nawe ke ngoku Rasta, ndidibana naye mna apha selapha. Fast forward, uRasta uhlala phaa eSouthbourne, yabo? Ewe. Ngomane ndidlula phaa kuni nomane ndithetha nawe, ndiva amabala amaninzi like Yeah, even apha le yard ingakokhiwa apha eSasol garage, ibi-public garden apha. Zininzi Rasta into ezikwehleleyo bra, and funa sikhawuleze sifike apha. Zininzi into ezikwehleleyo, unamabali like unamabali obethwa ngehamile, unamabali ohlatywa, unamabali olala esibhedlele. I mean, zininzi odlule kuzo. Omnye umntu bemba sebhubhile. Yeah, ndiyabona ndingumntu wentliziyo, ndibethwa ngehamile, ndinentso eyi-1. Ndiyabona. Khawusibalisele man, ezinye zezinto zenza batheni bra like? No, le yentliziyo kuba ndilala phandle. So simane ndithuthana nenyama ethiphini. So umzekelo, lala ngenyama, ayikho enye diet, sisele sivuka ngevarantyonto. Okay, lala ngenyama, ivuka ngotywala. Vula ngotywala, so akho veg, akho ntoni. Akho ntoni. Inyama qha, Ngotywala. utywala. Qha. Kulapho khona kuzovela ke ngoku iinto zentliziyo. Apha emveni kwentliziyo apho ndibe nophathwa kukugula. Ndidumbe ndonke. Umzimba. Ndidumbe ndonke umzimba. So kungabikho lungu lomzimba lingadumbanga? Akho lungu, ndiqala ngamehlo. Hayi, kawujikele we yakho ingavezi label la. Asibapromoti aba bantu. Promote. So xa ndivuka ndidumbe amehlo. Babe nobuza abangani, emfo, hayibo, utheni udumba amehlo? Ndiyekele. When come kufike eli xesha kuyabanda, kusebusika. Ndilala phandle, balele phakathi endlini. Obani? I-friends, abangani aba bam. Kodwa nihlala esithubeni nonke nje njani? Ewe, sihlala esithubeni sonke. So bona bahleli phakathi endlini. Yabo. Emkhukhwini, i-container. Hleli kwi-container. So bona bembethile. So mna ndileli phandle. Kuthiwa hayibo mfondini, uyawuthini ulala phandle? Ubani? Yabo. Zizimanga zentliziyo. Ndilale phaa phandle. Iphethwe yidumbe ndonke. And now ekugqibeleni ndiyayifihla le nto ngoba ndidumbile. Yabo. Uyifihlelana? Ya? Uyifihlelana? Ndifihla kwii-friends. Why? Kubangani. Kutheni uyifihla? Andiyazi uba mna ndithethwa ndiyifihla. Andizazi uba yintoni imbango uba mandidume. So kwaba nokuqondakala into yoba ha-a, uRasta kwaphathwa yidrop ngaphambili. Uyafumana? I-drop leyo yento zolala nomama? Yeah, like into zolala nomama. So kanti ndidumbe namayokoma la. Okay, Ngaphambili. ngayibamba apho kule ndawo yodumba. Andifuni udlula ndingayibuza ngale point. Mna as umntu ophila kweli lizwe nje lisiqhelo, ndike ndinibone nihle nomama. And so ndikhe ndizibuze, ooRasta bangamadoda abanazo ezi zidingo zoomama. Ngoku ndixelela ngedrop, idrop udiba zinto ezifumana xa ubukhe ulala nomama, ne, right? Yeah, fine. So So umngani, So Rasta, i-friend. apha kweendlela zakho ikhona laa nto yobana nikhe nilale nomama? Le nto uzawucinga wena une-drop? No, ngabantu ababona imeko endikuyo. Kuba ndingalatha ukuhamba. So wena uyayazi uba yodrop? Mna ndiyazazi uba yodrop. Okay. Hayi ke ungaqhubeka. Ndibona nje uba ndidumbile. Okay, Yabo? sure. So ndaba noncedo kwa ifriend yam. Uba hayibo uRasta utheni uhamba ngolaa hlobo? Yabo. Nanokuncedakala ngolo hlobo. Ba Rasta khawuzi ndavulela igeyiti. Kodwa jonga akho mntu wesimama apha, siyacela ukhulule. Ndakhulula. So bafuna uinspector le nto bayikrokrelayo? Ya, bafuna ufawunda le nto uba yintoni. Ya, yile nto Unobangela bacinga uba yiyo na. Uba yintoni. Nyhani xa besithi bayanongqwalasela. Kwathiwa kumRasta, hayibo, ufihla into engaka? Ndiyazi, andazi into nam. Yabo. Ya, yabona laa nto kufihla into. Ya, kanti iba worse. Iya, iba iyanwenwa. Ya. Nanokhweliswa ke Izihlobo zam osinathemba awudyudyutse nalapho ndisafuna ukusela utywala. Kodwa no awukwazi wena Wanyanzela uba ya esibhedlele. Mandibheke esibhedlele. Ndakhwela kwimoto kaMandlakhe lo udiki umbonayo phaa. Babisahlala phaa. Xa ndifika esibhedlele, okay, akho ngxaki, ndawoyakana, indawo yoncedo leya. Wabuza ugqirha emfondini ngaphambili wakwanentliziyo na? Yaphendula ithi hayi, yinto endiqalayo mna, zange ndanentliziyo ngaphambili. Hayi, ndanokulaliswa, banditrita till ndadeke ndathini, ndabuya. Wabhetele. Kuthiwa yintoni le unayo, intliziyo? Ya, bathi bona ngumntu wentliziyo umthetho lo wakho. Ndithi mna zange ndaphathwa yintliziyo, athi ngumntu wentliziyo. Okay, fine, yintliziyo le. And then unayo nentso engekhoyo? Ndinayo nentso engekhoyo. Ntso leyo ndathi Kidney. Intso yi-kidney mos. Yintoni? Yeah. Fine, yabona ke le yentso, sathi sisela elokishini iipubs zakhe ziyi-two, sivuselwa umxoseleli pakwampandi. Right, akho ngxaki, sihlele evrandini sonwabile, sisela le pubs wakhe, and now uxabanisa intwana eyayizihambela esitratweni. Lo mjito usela naye? Ewe, umxoseleli lo. So no problem, ndiyonqanda mna le nto esitratweni uba ye manene, a-a, sanuxabana, ayikho le nto le. So le ntwana yanqandakala, kanti intwana ayinqandekanga, yabo, idraje mna mnqandi. Wena ukhange uxabane naye? Khandixabane nayo, ndiyonqanda mna esitratweni uba iyiyekeni le nto guys, and le ntwana yayizihambela, kanti le ntwana yona ichibe mna. Icaciswa le nto unqanda okanye kudala ikuchibile? Ndiyaqonda noba yacaphukela laa nto ndandinqanda mhlawumbi yona. Khuphela kumsindo. Ndiyakhuphela kum umsindo wena. Khange ngoku into enzekayo, ndinyuka ndiya kwigeng, kwiitshomi zam kweli cala kadini, yayisebenza kwadini, nguPrince igama layo. Nawo xa ndinyuka, yayisebenza kwadini, umakhenikhi lo wemoto. Le ntwana indikhwebe, ndiye kuyo. Ekuyeni kwam kuyo iyolanda ihamile, yabo, ndinxilile, ndikho ngqondweni. Yile bundibonisa yona bentsukwini iphethe imele, ifake epokothweni, itsolo imhlophe, inde? Imhlophe. Lodwa. Ya. Kubetha ngehamile. Okay. Loo ntwana leyo kanti ndithathe lihamile, heyi, va va va, betha ke hamile. Ayikhethi, yavuthulula qha. Ayikhethi, iyabetha naphi Noba na. ibethe phi. Yabo, kuphuma abasebenzi bakadini, uphuma kwabasebenzi kwadini. Yenzeka phaa ngakuthi le wey? Ewe, xa ndisakhumbula yayingophi unyaka, kodwa kwabanyaka abagqithileyo na uphuma oojeki abasebenzi no bani oojeki, kodwa nonantsika, yabo, yaphuma igenga umakhenikhi, kodwa emfondini uzowuthatha ihamile kanti uzobetha urasta. Yandibetha, ndalala ngasegeyithini yakawes. Lala thwi, xa ndiphaphama phaa ngoo-4, Yho. ngoo-5, sekuleyithi, yayingakabiyelwa laa yadi ngufana usithini, kwakusekho i-management leya, uBrown lo waseWest. Motsha. Kusekho icreche phaa ihlala kulaa Ya. yadi. Ndiyayikhumbula, ye, ndiyayikhumbula, kwakho icreche kanene phaa. Ah, kwakho icreche phaa. Because I remember le cawe ndandikhonza kuyo yamuvela phaa at some stage. Before badestroy la area. Now Ah, I forgot about that building. Now into enzekayo, You know what? Ndiyaphaphama ke ngoku ngo-5, amagenge akwaze kwanale nyama, heyi, tshiswa ngumchamo, andichame, ndichama igazi apha. Chama igazi, ekuchameni kwam igazi, rasta, naku ukutya, ndilele ke ngoku, yabo, angeni kutya, ah, bekazambane, bekasonga, bekanyama, ngeni nyama, tya amanzi qha. Yho. Chama igazi, yayiseyibrewery, uyayiqaphela. And yonke le nto ehla Emakhambeni. Uhlele esithubeni, bra? Kakubi, ndihlele esithubeni bra, but ndim lo ndisaphila, yabona. Ibrewery yayiyindawo yamakhamba and Ndiyakhumbula. Ya. Khona umjita wam Uyamazi. okwasebenza phaa. Uvuthiyalo, uvuthiyalo usenemyango kwenu naye, uphambo. Ah. Uvuziyalo. Ndiyamazi. Ah, not uvuziyalo man, ndazuvuzile wasekhaya mna. Kuvutsi. Vusi Ndithatha Phambo. umntu izavuziyalo kweli cala. Lo nelantuke- Nelokishini. Okay, sure. Right, into enzekayo uMorgan, ye ndiyaphela apha, ondibizela i-ambulance. Yeyi, ucela basisi, sisi khandincedeni urasta because iyaphela apha, urasta akasatyi, usela amanzi. Akubiza i-ambulance, ndincedwe ngabantu balapha ebrewery. Kubiza i-ambulance, kubuzwe ngoku ngubani umntu ozamkhapha. Ndithi no, andiguli ngeenyawo, ndiyakwazi uthetha ngomlomo, qha ingxaki nantsi. Hawu, ndiyabheyina, andikhwele kwi-ambulance, fike esibhedlele, benokwenza ifolder, ndanokulaliswa. But ndaxa ndifika esibhedlele, wabuza ugqirha, yintoni ingxaki yakho? Ndanokumcacisela, gqirha, ndinengxaki, ndinento, yabo, ndichama igazi. Bendingathi ndinento, ndichama igazi. Awukayazi uba yintoni wena? Ndiyazi uba yintoni. Cha. Ndichama igazi. Right, wathi uchama igazi, wabuyisa umnyango, wawuvala, wabuya nophayiphi odweni as a straw, wafaka emnyanzelweni, ndiwuchama. Yho, ayikho buhlungu lo, eh? Faka kwakhe, ndiyadrainwa ke ngoku. Ndidrainwa ntoni? Ndidraina laa elaa gazi, chama ngophayiphi. So ndalaliswa, ndalaliswa, ndalaliswa kwacaba isibhedlele i-Frontier Hospital bayahlulakala, bandenzela i-favour into yoba no, mandithunyelwe phi? EFrere Hospital. Frere Hospital, xa ndifika phaa ndingumantlantsana, ndifika ndifresh, andisekho kulaa ntlungu bendiyiva. Inoba uncedwe nalaa nto udrainwa kwelaa gazi. Okay. So lo pipe lo, ngoba ndidrainwe, uselapha kum, ndifresh xa ndifika phaa and sendinikiwe neencwadi, newodi ndiyinikiwe, ndanegama eliyi-one into yoba ha andizolala. Kwathiwa kum, oh, uthi awuzolala, khawusayine phantsi into yoba wena awufuni ulala, yaqona. So ngoku kufikelela ixesha ke ngoku kuthathwa ii-patient ezizawubuya zize komani. So mna ndibaleke iwodi, ndiyonyakathisa eambulensini. Athi udrayiva, rasta, hayi bo, ubunikwe ibhedi wena, funa ntoni? Usene-dreads. Ndidreaded. Rasta, ufuna ntoni apha eambulensini? Hayi, andiyeke nengane. Yintoni? Neencwadi. Kwenza ungxamela ugoduka? Kaloku ndifike ndafresh phaa phambili. Ngoku awusayiboni into oyizeleyo apha. Andisayiboni kaloku, ndikhalazile, kwathiwa mandibhale phantsi into yoba ngoku mna ndifuna ulala. Ndabuyela back kumeza wam ke, uLeslie Lena, usebenza phaa, wayesebenza phaa eFrontier Hospital. Heyi, yaqala phantsi ingxaki. Ungekavayi? Hayi, sendibuyile. Ndipha wayebuza abanye, hayi mani, lo mntu ebenikwe ibhedi, lo mntu lo ubuyele ntoni? Kwacaba ngo ndiyacengela into yoba heyi, mandibuyele back futhi. Yeah, that's VIP treatment, eh? Yho. Like you can decide, I don't want to stay, then you get So into enzekayo, ndiyebuya ke ngoku. I-VIP yase-public hospital. Ndiphindiselwa back eFrontier, eFrere Hospital. Xa ndifika eFrere Hospital, kuyabuzwa, endoda, heyi, ndiyabizwa, ah, Mr Khwangwa. Yabona, ziyaniquza, ziyashesha ezam ii-cups. Hayi, andingasheshisa. Iba Ndiyakwazi uzandithuka ke apha xa Hayi, ngoku uthi lo sisi, rasta, uyabuya Mr Kwangwa? Ndithi hayi, ndiyabuya mama. Oh, hayi, kanantsi iwodi, andayi. So ngososemonti ngo? SendiseFrere Hospital eMonti. Andanikwa iwodi, andalala, abanditrita, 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 hayi. Tsi, hayi, ndamuta ndarayithi. Umntu ogulayo unengane bra. Umzekelo, nxa ungumntu ugula, there's no need into yoba uyifihle into. Xelela abantu, uza kucebisa umntu, bheka ekliniki xa unenkani. But amadoda engathi njalo bra, like Safihla bra. Asifani noomama, asileqe esibhedlele when we feel sick, and zininzi mani izinto. Oomama xa bengaziva right bafuna ufind out uba kutheni. I'm very sorry, Thina bra. sifuna uqala sinyamezele. Yeah, unyamezele. I'm very sorry, ndazobanjwa yile nto ke, sisimanga sedrop. Ndithenge ingudu, uyabo? Umntana khona utshaya amadrug ijufu. Nidibana phi? Ndidibana naye, iyathanda ukuqokelela inantsika ama-empty, yabo, 5702. Naye uyarecycle, yabo, uthengisa iscrap, yabo. Eyi, ndimyuze lo mntana apha, yabo, without condom. Ndimthengele ingudu. Uthetha uthini wamyuza? Sentsho ukumsebenzisa. Uthetha uthini? Walala naye? Ya, ndalala naye. Le nto siyenzele etoilet. Akho ngxaki. Ekuyenzeni Etoilet elokishini? Elokishini etavern. Ekuyenzeni kwam loo nto leyo, ndiyothatha ikhondom sekumva. Uyeva? Use ikhondom ke ngoku, ndisebenzisa ikhondom. Kutheni ucinga ngayo sowugqibile? No, kanti sekudala ndigqibile undidropha. Andiyazi kwa yile. Yima, yima, yima. Kutheni uthatha ikhondom sowuqalile ungayisebenzisi? Kutsho yena ngoku. Hey. Uthi yena mothatha ikhondom. Caba khangazive bekumnandi kakhulu ngokuya. Ngoku izabuya ingqondo. Izabuya ngoku. Ya, ngoku xa ndithi ndithatha ikhondom, hayi, ndiyisebenzise ikhondom. Ekuyisebenziseni kwam. Ngoku ufuna ukuthi make love ngoku. Make love, bro. Uyebuya ke ngoku lo mntana, yabo? Ndiyasebenza. Uyebuya lo mntana, ndiyasebenza ngoku, ndiyaklina. Ithi bra, hey, nasi isithando sikaRasta. Iyenzela phi? Kutheni ibra iyazi uba siyintani le nto yakho le? Uyambona mos lo mntana qho xa izayo ebusuku. Yabo ba, hey, uRasta, hayi. Akabambeki. Uyaqhubekeka kaloku, yabo. Mntakasholo umntu wakhona. Hayi, ndiyasiplasa ke phana. Yabo? Qho xa ndigqiba usebenza ndiyasiplasha. Khululeke. Hey, kukusasa ke ngoku ndigqibile usebenza. Ndingene kule room. Hey, ndihlambe, ndihlambe. Xa ndigqiba uhlamba, ndiphuma ndibaleka nditshiswa mchamo. Rrrr, hayi man. Babuza abasithi, hey Rasta, kutheni wena xa uhlamba uphuma ubaleka tshiswa ngumchamo? Hey, ndithanda ijinja ke kweli xesha leCOVID utywala bungavumelekanga. Hey, andilali bra, xa ndifika etoilet ndichame. Chame, ndive. Yeyi recent was le way yakho. Mamela. Xa ndithi ndiyachama, uphuma umchamo, but awuphumi wonke. Qum, qum, qum igazi. Yeyi, into, yabona ndazi nanto ke mna ngeento zedrop. Yeyi, ndiyayifihla nale into. Ndilala phaa endlini elokishini kweli cala lakandodana butchery. Kwa Yeyi. ndodana? Ewe. Ezangakwalena, kwabhonga. Ya, yabona. So, ndisele ijinja gqithi. Yeyi, ndithi Phaa kulo Knox. Nakwalena, nakwendlini. Kulo mntana uAndisi uliwele. Yabona Yeyi. Black Rock. Ndina phaa ngolo Black All right. Ngakwasidandala, nakwasidandala, nakwendlini, nakulo lena. Oh, yeah, sure. Yeyi, xa ndichama igazi. Yeyi, mani ndibeka ipheyile apha ecaleni kwam. Yeyi, andizolala, Brian. Mani ndichama oko. Hayi, mani ndigqiba ukuchama ngoku. Yeyi. And awuyazi uba kwenzeka ntoni? Zange Andiyazi. wanento enje before. Andiyazi uba kuqhubeka ntoni kum. Kuba Ndizawulala zange khe wehlelwe into enje before. Ndizawulala ekuseni kusa. Heyi! Ndiye ethaveni ndisebenze, ndiyayifihla le nto. Hayi mani, qho ndigqiba uhlamba futhi phuma ndibaleka ndibheke etoilet. Wenza kwa the same. Qom, qom, qom igazi. Heyi, no mani, bendiyoxelela lo bra. Yabo. Awuyikrokreli ke ngoba uba eyi yinto edibene nantoni, like, Yabona, ingqondo awukwazi ayikho uyidibanisa, kum laa nto into yoba laa nto into yoba ndandidibene nomntu olibhinqa. Ucinga zezinto mhlawumbi unezintso ezitheni, ya. Ndithi bra, hayi mani, ndinento ethi xa ndichama ndidibene nokuchama igazi. Yathi kum le bra, hey Rasta, bheka ekliniki. Yabona ke iintloni apho zikhoyo. Ndizawufika ndiyiqale phi koomama le nto ekliniki. Kanti laa nto le, laa ndawo lena yindawo yoncedo. Eyi, sinjalo thina Akho nto into madoda. yoba ndizabe ndikhweshinwa iinto ezininzi. Hayi, nyhani ndiye eNew Rest Clinic. Etyeni kwam eNew Rest Clinic, athi lo mama, bhuti, yintoni ingxaki yakho? Ndithi mama, ndinengxaki. Ndithi xa ndichama, umchamo uyaphuma, kodwa ekugqibeleni xa ndigqiba uchama ndiba nokuchama igazi. Athi, inethuba elingakanani le nto? Ndithi no, ayinathuba lide kakhulu noko mama. Hayi, wandibhala kwi-counter book incwadi le yam. Wandinika amapilisi, awutya 1 kwipakethi, 1, 1, 1 njalo. Wathi yayingulesibini ngolwesithathu zinto tsala igazi, ndatya iipilisi. Ekutyeni kwam iipilisi tyhini, ndatsho. Danko. Ndatsho ekutyeni kwam iipilisi nje, ndatsho ndabahla ubuthongo. Usesibhedlele okanye unikwe wagoduka? Ndisekhaya, kho sibhedle, ndizinikiwe ekliniki iipilisi. Ndatya kwa the same day, 1-1 ezi pilisi. Andarayithi, kwathiwa ngolwesithathu ze ndiwutsala igazi, ndaya kwatsala igazi, yabo. Walahleka ngolo hlobo iincwadi zam, ndabe sendirayithi kodwa. Yalunga nalaa ndawo yochama? Hayi, ndiphashasha. Ii-results zazigrand ke ngoku, mna-AIDS. I-results HIV. Kwalahleka. Unikwe i-drop. Zange ndiphinde ndiyilandelele, bra, because kwathiwa ndatsalwa nje igazi, zabe zilahleka iipilisi bendinazo, but ndibe sendirayithi mna, ndichama yonke into, ndigrand. Kwalahleka le counter book ndibe-suppose uba Okay ke Rasto, ndiyavuya uyiadresile le ndaba ye-drop, because omnye wombuzo wam, like kwindoda, Ras, it's natural into yobana uye siyabathanda abantu abangoomama, yabo? Nakuba. And we even sibe neenkanuko zenyama ngabo. Sisekunye? Ndiyakubamba. Yeah, njengendoda ehlala esithubeni, azike zikufikele iinkanuko, uqonde eyi unqwenela umntu ongumama, ngohlobo lobana niye ekamereni okanye nangohlobo lobana nihlale nivane, laa nto yoba ibe ngathi ngumntu wakho? Ndiyabona into ezinjalo, vele ndiba nazo iinkanuko, uyabona mntwana, ndiba nazo iinkanuko konje esithubeni, eyi. Uhlala uqonde eyi urha mntu ongumama. Iyenzeka loo nto leyo uba eyi hayi seyibethekise. Eish, ndiyayazi laa feeling. Ibakhona ifeeling ezinjalo khona, Thixo, hayi ba. Bona sewucaphuka nje. Yabona nalapha Ayi. elokishini abo ndisebenza ngakhona, ke ndathenga netshepi ivarava, phethe umgubo, uyabo. Okay, ye mani, amaphaphu ngapheka iphaphu again, ndifuna yena esiqwini, uthe sele ndiphakele, ndifuna yena esiqwini. Hayi, ndibethe, akungeni ukutyokho, ndiyaphinde ndiyagqitha ke ngoku, ndiphethe ke zicenene ke, ndizikhuphela izibhiya zam. Undiqhwabethe imehlo uba yethi. Kwayena. Ndithi hayi mani, khayeke mani, undiphoxile, bendifuna ngoko ya ngoku asekho nto. Ya, wathi hayi, benobuya ngo-8, hayi. So uyaku-invite, uza kunikeza into zakho ezizifunayo. Uzandinika. Yiva madoda. Une-feelings na ndine-feeling nam. Xa apho khona ndikwariti khona, eyi nana, kanti bazayoba Kanjani? Uyakwamzali, hayi, yakwazi akejiswe into yoba umyoze, then after that kanti lo mntu uza Watch. Yabo. Kanti uza Grand. Uhlala kule ndawo uhlala kuyo, into ziyatshintsha, yabizwa edladleni, ngawubalisela ibali, because usina uthe kum ubiziwe edladleni kodwa hamba uhlala endlini, yabo, because ndibonile emva koba uye phaa edladleni, uye wangumntu otshintshayo, wacheba iinwele ebezinde, like long dreads. Wazithini ezaa dreads? Because yazi ii-dreads ziyathengiswa. No, ndaceba, ndiyavuma, ndaceba. Ekucebeni kwam ndiceba ndisethaveni. Unxilile, uzichetyiswa yintoni ethaveni unxilile? No, yabona, yabona nombuzo wakho, hayi, ndabona into yoba ah, Uyicinga uhlele ethaveni? Andaceba, ndazifaka eplastikini, ndabe ndinayo ingqondo into yoba ndingazithengisa ezi nywele. Qha ke ndatsindwa ngumnxilo. Ewe, ndiyayiva iplastiki ingathi buboya begusha. Heavy. Ndaphisa ngazo. Yho. Mntu lowo. Yho. Eza dreads, bra. Zaziphela phi? Yabona ngoku noba ngathi zibetha. Aphisa ngazo. That's mandi. Ibiyi-dreadlock yesithathu from 19 Even here. From 92. Ziyathengiswa i-dreads, dog. Everywhere. I-dreadlock ibiyesithathu leyo. When it comes from 92, Kudala uzithengisa? Oh, ibiyesithathu. Oh, ibiyesithathu le ndiyichebileyo. Oh, yeah. Ndaphisa ngazo, bra. Okay, Moch. Ngoku uyaspana because bukade ungaspani uma uzizamela nje apha esithubeni. Ngoku ne like uyaspana, ufumene isipana etavern. Yabo, unedladla ohlala kulo. Unesipani waphuma ngokwesithubeni. Yabo. Ndabona uRasta uhlambekile man, unokhanyo okuthile. Kanti balisele ke ngolo tshintsho luze njani and olutshintsho. And njengoba sophila leyo impilo ngoku zikhona into okhe waziqaphela uba hayi man ndifuna uyeka le nale nale khe ndiphile ngolu hlobo. Kube ngathi komkhanga uphinde ubuyele ube ngulaa Rasta wokuqala emva kuba ukhe yabo. Kanti balisele nje ngaloo ndawo. Kuzobakho inguqu ivelelwakho. Amzi Msweli ba 84. Ngubani? Amzi Msweli. Amzi Msika. Amzi Msile. Amzi Msile. Yeah, wasetavern. Yeah. PA702. Yeah, 702. Rasta. Uyakwazi yena umthetho wakhe. Uyandazi. Kwazela kwasekasi. Before uhlale esithubeni. Hayi without uyezibeni akayazi usebenzeni sesibeni. Okay, much. So, at a Rasta awufuni umsebenzi wena. Ndiyacela uzukunyuke. Uqale ngolo hlobo, uqalwe nguye. Ungekagoduki okanye uselapha ndisesithubeni. Yeah. Rasta uyakungxolisa uba awufuni ukusebenza. Yeah, awufuni ukusebenza. Ingxaki yendlela. Awufuni ukusebenza. Uzukunyuke. Nyani ekunyukeni kwam ndiya. Andiphe ibhotile nantsi bathi ntoni i-clubman. Benokusela le clubman. Uyi-one. Ndiyi-one. Ndingabi sahlala apha kuye etavern ndimke naye. Uqala ngolo hlobo umsebenzi kuye. Asebenza. Yabo. So uqala wasebenza ukuze ngile bhotile clubman. Okanye uphela wakupha nje then wabuya ke ngokwena. Wandipha. Oh, moja. Wacaba ndiya give up futhi ukusebenza. One into egxininisayo kum futhi. Athi awufuni ukusebenza. Hayi, ndayithathela ingqalelo le nto. Ndaqhubekeka ndaye hayi wandomkela. Asebenza. Ndane friend. Yabo. Yabona ndiyasebenza ke mna ke phaa etavern. Isipani sakho yintoni ba? Yintoni isipani sakho pha? Isipani sami kuklina amatoilet, ndiklina itavern konke nestrato, yabona. Okay. Yeah. Nokuthutha amakheyisi xa kuzayostokwa sakwazi ulayisha. Yeah. Kostokwa ndincedisa utywala. Sure. Benokhululeka. Yeah. Xesha lam ndiphinde ujonge ezinye izikorobho. Njengoba usebenza zikhona manje uzirhabula okanye ngoba ndisebenza zikhona kaloku ezabhiya zishiywa ngaba bantu. So awunamali yothenga. Andinamali. Kuba ukapeyi. Andikapeyi, andinamali uba ndingathenga. So awuseli imali yakho xa usela pha. Umane andiphuza nje ezwe usipana ngazo because enye izinxilile zibushe bungagqitywanga. Ndiyafincelela yabo. Uthi unxile? Andideke ndinxile ncam. But uyafuthuka. Ndiyafuthuka. Uva ubusele. Ndiva hayi. So ziyanxilisa ezawe umane but yabona like i-black label zidiniwe, sasparklish zidiniwe. Like kodwa ke uyafikelela kulaa nto uziva uba ndisele. But most kakhulu ndithanda ezazisweet like isavana, yeah. Breezer. Zizwe zinekick. Qonto ke at least noko. Xa usele zona uyava uba. Ndiyava uba ukhona ufuthwa nyana. Yeah. Oh, ezazisweet zenza kakhulu. Sometimes. Sometimes that yesavala bra. What 6%? Yeah. Sometimes bashiya ke namabrandanyana ndivule ndifincelele bethe kumntu hayi no. Where's the brand yo? You got. Ithini le nto koko? Yeah. No. Fine. Kwesa stage ke ngoku kulapho uqala ubhatala, yabo. And then uyazihlalela imali xa uyibambile esandleni, ukhe urojwe, ukhe uthini, just quickly, because andifuni siyitsale, yabo. Xa uphuma phaa, imali yakho yenza ntoni? Zonke balisalela bali uba nawe imali ikuphathela naba bantu bakurobhayo yonke la way. Imali sometimes ndiyakwazi, ngoba bendisebenza ndenza amatyala ebantwini. Oh yeah, ubhatale wona. Ndibhatale amatyala, le isentinyana benothenga ukutya, yabo, ndiqhubekeke ndibe nokusela, yabona. Sure. So imali khange ikuphathele oomama? Ike yandiphathela boomama, qha ndingabayuzi because Hayi, bayeza kakade sispend, awugqiba bahambe. Yenzeka kumntu wonke loo nto leyo. Without Batya imali yakho, awugqiba bangakureward. I'm very sorry now, ngoba sendizofumana le shelter, sendizofumana eli tyotyombe. Mna no ndifuna ingathi ndibe nendawo endinothi ndihlale kuyo, yabo. Sister, ndingakudrosalela. Hayi rata, kuright, ungahlala apho unabantwana. Okay, fine, ndifuna ityotyombe kulo sister. Rata, no, ungalirenta ityotyombe yi-40 rand. Mna no, ingqondo ziyebuya ke ngoku, ityotyombe yi-40 rand, no, andinayimaneja loo nto leyo. So apha ndisuka kwenye intlungu ndisa kwenye intlungu. Ngoku ufuna ityotyombe le-40 rand? No, mna ndizawubhatala eli tyotyombe 40 Ngenyanga? rand kubo a month. No, ingqondo iyafika kum, hayi mani rata, nokwazi ubhatala ityotyombe nge-40 rand. No, apha ndisuka kwenye intlungu, aba bantu aba ndizoabhuyuzwa nalapha, because yonke le nto ndiyenzayo bayisela ivarankyonke, bayisela imbamba. So apha ndizawuza neempahla zam, zizawuthathwa ziyothengiswa, zizawudrosala, ndathathwa ngokutya oku. Uphinde ubhatale 40 rand. Uyabo, ndiphinde ndibhatale i-40 rand, ndathi ndibabhatele i-30 rand ideposit. Ingqondo fika, no, andaba sayifuna laa 30 rand bendibanike yona ideposit. So I'm supposed ndiphinde ndiyobanika i-10 rand. Aqonda, a andisafuni kwalaa 30 rand, apha ndize kwenye intlungu, uyayibona laa nto bhuti. So ndaenda apha. Waqonda into ezidibene noomama ziyasokolisa. Hayi, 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 itsho loo mpilo ke, bra. Kanti banedimali. Uras usurvivile ii-weathers that were cold, survive harshest things, but unawudibana noomama wathi, "Ah, no, ndiyaquit." Ooh, okay. Ayoke lena. Eish. Nako ndisadibana nabo, yabo, yabona ngo kule ndlu kuthengiswa kuyo imbamba elokishini eBhethe, abatsaya ndithi baxhamla le mali kaRamaphosa. So into abayenzayo, indoda mama sathi ndisela ijinja, usela ijinja, ndisela ijinja, uyiphethe ijinja ngejagi. So mna ndisela ngale lita igcweliswe yijinja. Oh wena, xa ndisela le jinja ucela ukurhabula kule yam. Ndithi, hayi bo, le nto uyiselayo, le yile uyiselayo, awukwazi ukhongozela isitya sigcwele. Yazi, uyakhumbula ngoku bekhe ndathengisa ijinja? Uyayazi loo nto? Ndiyakhumbula, ewe, laa powder, so laa powder, ya, ndiyakhumbula. Bendiyi-sales rep yala way. I'm like, "Fuck, I'm killing the community, but a man is gonna do what." Laa brand ubundibonisa yona phaa. No, that's a competitor. Oh. Mna bendisebenzela the underdog. Libifuna urise because there's a market there. Hey, dog, you. When I was selling that shit, I was seeing so much. There's money being made, dog. Ngala way, Iwork laa way laa nto yenziwe. but Ah, it's yabona. isetyenziswa ngabantu abaninzi. Ingabi into ezawuphuma kwirep, uyabona, bra, ndibe namagama. It's not like ginger ginger. Ayizuphuma kwi-rap, man, izawuphuma ku-YouTube. Ntoni le? Awuyazi kaloku uYouTube, akho YouTube kwezo ndawo uhlala kuzo, rasta. Abanazifowuni kaloku. Sisibabe benefowuni, yabo. Bebezakwazi. Ibingusine yedwa mane ezihamba nefowuni le. Ah. Andifuni siyivale le nto singakhange safumana into, man. Singawesi ixesha sithi besishuta sisela okanye. Makubekho into ke ngoku, like i-lesson mna nantso into enomdla wayo uba Ras uhleli kwendawo uhleli kuzo ngoku, ukule ndawo ukuyo, and mna ndiyakublame, bra, because nguwe lo siphathele aba bantu phaa kulaa ndawo, yabo. Sesinala majita angafuni umka akhe imikhukhu ngoku phaa phakathi kulaa area yethu, yabo. And by the way, i-area esetawuni leya, sendisitsho for people like who don't understand, but yayikade iyi-suburb, but zezaa suburb zabelungu zindala, iyajika ngoku iba ilokishi and ithathwa over ngenkani. And abantu ababethenge izindlu phaa kuba bebethenga izindlu kuba becebeshe izindlu zasetawuni, bayiqala ngoba experience impilo yaselokishini. It's crazy, yabo. And bendisitsho kuwe mina, ndisithi umkile ngoku wena, kodwa nguwe lo wawunkanizele le ndawo. Jonga, warecruita, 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 ugqiba wahamba. No, sublame mna, bra, sublame mna. Mna abona abantu bendihlala nabo nguMorgan, ndihlala phaa kwelaa yiso. When it's come, aba bantu bafike ngutshayela ezi drugs, mna nditshaya ama-drug. Aba bantu aba bafika ngoku. Asikhathali, Rasta man, asingendawo thina kwinto Abafiki zama-drugs. nabo. Mamela, dog. Abazanga nabo. Asikhathali into zama-drugs, wonke umntu unedrug yakhe, yabo. Uba batshaya idrug bathini, asithethi loo nto, sithetha le yobana mna nawe ingxabano yam nawe inye. Oko sahlala soko sangabamelwane, siyaxabana ngento eyi-one bana wena, Rasta, usiphathela aba bantu. Hayi, zabe zenabo, hayi. Because nguwe osoloko uphaa, bafike bahamba abanye. No. Wena soloko uphaa. Mamela. Ngoku umkile ngokugqiba kwakho uba ngumfundisi webandla. Bayandazi. Sishiyekile thina nebandla lakho. Oh. Ufuneka ulishumayeze ke laa bandla lakho, kwakhona uba malihambe. Hayi, bayayazi noYusuf, ooYusufu phaa, Yusuf bekuhlala mna sibaklinela noMorgan. Nguwe Hayi, iyakupreda umprofeti laa nto phaa. kwagcwala abantu. Izawuthwani yona? Amatyotyombe, mna ndiyothuka basekho amatyotyombe, mna imikhukhu, hayi, bengazanga nam. Kodwa ke baqhela uhlala phaa, babona bona Hayi. uRasta i-pioneer, ukubona iya-evolve i-vision. IRasta i-pioneer yona yazoxhwaka, thina sabona uba singokha because the later generation kaloku ngumaster. Yes, old school, kufika i-youth ngoku ithi ibihlala apha le kaka, ayikhanga nendawo yozita. We're gonna take it to the next level. Awunawuthatha loo nto, bra, uyifake kum, bra. Aba bantu mna ndifike sebenamatyotyombe, imikhukhu yepelethi, mna hayi. Ndafika So bayakuhlonipha? ndanokuhlala. Bayakuhlonipha? Bayakuhlonipha? Abandihlonipha. As umntu owaqala laa movement. Hayi, not uthe mna ndatsala abantu, mna ndabazisa phaa, even kwawoYusuf bothuka. Kakuhle na unguNelson Mandela of hijacking South Boy. Hayi. Hayi noko, hayi noko. Hayi, sandijongisa, Ah, maybe bra. not Nelson Mandela. Hayi, Oh, sandijongisa, hayi, shucks. bra. Not Nelson. Not Nelson. Yo, don't Hayi. touch Nelson. Don't touch Nelson. Yo, man. Whatever you do, Don't don't do that. touch Nelson. Hayi. No, I'm just trying to say, but like, ngubani leaders, man, the Zangiqhube movement. bantu mna, bra. I can't even say Julius Malema. Hey, there are consequences. Bazizela ngokwabo. Bazizela ngokwabo Kodwa abantu. ngobona wena. And not uthe baza ngobona. Ngoku Innocent yena uyavana Uras nathi. uyakwazi uhlala apha, why not me? Azobaxabanisa aba bantu aba, Kaloku because injalo. akukwam. Wena kayifika apha ecaleni kwakho wena usathetha uba kuseyini. Ndizawuthetha ndithini? Aba bantu basuka ngapha. Kodwa wafika unumber 2. Hayi. Let's go. Ndizabagxotha njani aba bantu aba? Because kusetawuni. Nawe zange ugxotheke. Bazakuclaim wena uthi hey, Bazawuma ngento eyi-one ejora thatha apha. Zange ugxothe, Arasa, zange ugxotheke kwawena, bazawugxothe kanjani? Ngoku wena umane usiza kum uthi azizuhamba ezakaka. But nawe zange uhambe. Nje ubukulindele benze ntoni? Yinto yoba ngoku Aba babulldozer azimrespect. Azimrespect as a visionary. The man who led us to these lands. Uright ngoku lo mkhukhu Advancile. The game is matured. Ushiye nathi, Ras. Ushiye nathi. He's signing artists now. He's no longer like an artist. Bayasibela abantu aba bra, siyahamba. No bra, I'm worried bra. Yeah, serious. But zandirhuqe bantu njemuthi abantu bathi neefani zabo abanye hayi. Njengommelwane wethu ke bra, kutheni ungasilweli bra? Bra, why? Why dog? Like sihlala sonke pha. Lamajita aziqhekezela. Uyabona bra. And nina ke badala bayaziyo basihlelisana njani ke sekuhlaliswana ngoku. Nami kuze ndibe comfortable ras, onke into ndadlula phana ndiqomba ndabona wena upha uhleli nami ndiqomba okay, ndabuza wena yabona ndabuza wena ras ngoba But ngokakwazi nosithethelela uRasta kodwa ngoyena mmelwane wethu ke ngoku. Like akasathandi abazi mana aba bantu abazozilwanyana. Over 20. Why don't you tell them uba asizozilwanyana, mabasebenzisane nathi. Uba bazuhamba mabasebenzisane nathi. Bemkile abanye. Yabona wena kwakudilizwa kule ndawo. Kunyanzelekile kufike namlungu phana wafaka ubulldozer. Ya uyabona ufake ibulldozer. But when it comes go sefaka ibulldozer. Bayawelela ngapho kona kwala yard. Yeah, but sayokwenza enye into futhi. Masiyeke le asangazongithethe ezonto because izaba ngathi ngoku siyaxelana. Qha ke into endiyithethayo mbona amajita ngawalawuleki. Ayamosha amajita pha. Ayinjalo. Ayamosha. Ithwane man ras. Kaloku kuthiwa kukho izitayile kubekwa ibhotile ethile ne. Bayi loo bhotile leyo ikhombe kokwenu, kungenwa kokwenu ngaloo mini. Hey. Awona bhuti wam andinayo loo. Hayi le into anayikholelwa. Isitayile esikhoyo. Hayi, mayiphele le nto. Sigqibile ras. Liyahamba ixesha kuthi. Awanele sigqibile. Ndiyabulela ras for the interview. Hey yakhala impela le ntsimbi yayisapoze ukhala xa kubetha u12 ikhala kayi12 but ayisayenzi loo nto. Kubani ixesha ngoku? Ikhala ngathi ngulantuka. Rasta siyabulela for the interview, right? U12. Uyakhuphe story. Rasta mamela lo siyavala sifuna uthe mayiphele ihlala sivale. Hlala man siyayivala ngoba sizuphinda sibuzane imibuzo. Hey. Ndithi ke Rasta siyabulela ngexesha lakho. Yabo? Nantsi video ndizayigqiba ndizakubukelisa. Phambi uba ndiyiposte ndiyifake kwi-public ndiza kubukelisa. Uba uyayithanda ndizayiposta undivumele, uba undivumelanga andizuyiposta. Kodwa uba ndingayiposta le video yenze into, yenze anything, ndizayirekhoda apha. Ndiza kunika umbulelo. Ngase ndikuchaze ube imalini but andifuni ukuchaza yonke into kwaba bantu bakule nto. Umbulelo olinganayo nowam ngale video. Yeah. So 50%. Yeah, uba le video yenze imali ndiza kunika 50% and why ndiyithetha ngoku because abahlali bazayibukela bathi ndandikuthembisile, ndifuna baze kum bazobuza wawungathanga laa bhuti uzamnika i-50% umnikile na. Siyabulela.